Ia dengar kepak sayap kelelawar dan guyur sisa hujan dari daun. Karena angin pada kemuning, ia dengar resah kuda serta langkah pedati. Ketika langit bersih kembali, menampakkan Bima Sakti yang jauh. Tapi di antara mereka berdua, tidak ada yang berkata-kata. Lalu ia ucapkan perpisahan itu, kematian itu. Ia melihat peta, nasib, perjalanan, dan sebuah peperangan yang tak semuanya disebutkan. Lalu ia tahu, perempuan itu tak akan menangis. Sebab, bila esok pagi pada rumput halaman, ada tapak yang menjauh ke utara, ia tak akan mencatat yang telah lewat dan yang akan tiba. Karena ia tak berani lagi. Anjasmara, adikku, tinggallah seperti dulu. Bulan pun lamban dalam angin, abai dalam waktu. Lewat remang dan kunang-kunang, kau lupakan wajahku, kulupakan wajahmu.